że kofola w praktyce jest śląskim napojem. Witam Was, Rostomili ze Czeskiej Republiki, no ale nie ze Czechów, bo są my dali na Śląsku. Czeska Republika składa się ze trzech tajlów, co jest we konstytucji szrajbnięte. Ze Czechów, ze Moraw i ze Śląska. No i mniejsza tajla Czeskiej Republiki, no ale Śląsk też je tukej, bo niektórzy go dają co ino pod polskim reskierunkiem. Śląsk pod czeskim reskierunkiem. Pierwszy tajlik pod czeskim reskierunkiem na Śląskiej Rajzie. Nie było tego do teroski, no ale będzie. Regularnie byda tu przyjeżdżał, myślę, 2 razy do roku. A są my we Peterswaldzie. Po czesku Petzwald, po niemiecku Peterswald, po polsku Piedwałd, po śląsku podukczańskiego Piedwołd, no ale podług mnie Peterwołd. Jest to gmina i miasto w okresie karwińskim od 1960 przodzi we Fryszczackim. Kwateruje tutaj ponad 7000 personów. Place te wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1305 roku, no ale prawa miejskie to dopiero 1955 rok. W cenzusie wszechobecnym ze 2021 roku 1,87% to jest 140 personów, którzy kwaterują w mieście, zadeklarowało śląską narodowość. Wokół Czechów najwięcej jest tu Słowoków, dali Morawioków i Polaków. A przymóg się tu nie odbywał. Nie mamy też raportu sondażu od delegata Śląskiej Ludowej Partii. Ale podług Jarczyńskiego za Czechosłowacją welowałoby tutaj minimum 60%. Były tutaj mocne struktury kożdżoniowej partii. Place te leżą 70 km na południe od Katowic. Peterswald, no choć tutaj mianują to Petzwald i obeda używał tego miana oryginalnego, pierwotnego, bo jak to mianować, niektórzy go dają co po śląsku inaczej, no niech będzie Peterswald, ja? Są my przed miejskim amtem, a tu mamy fany Europejskiej Unii. Wszystko do połowy opuszczono, bo je tragedio zaszczelili po ranoście personów w Pradze. Niestety taką tragedię przed godami. A tutaj fana Peterswaldu śląski Adler, górnośląski Adler do połowy i zielono-czarne grubskie farby i pyrlik i żelazko. No bo są my na placach, kaj kiedyś była grubsko industrio i jeszcze na ten temat chcę dzisiaj pogodować. Tu mamy srogi czeski wapen. No czeskiej republiki tak richtig, bo to mamy czeski wapień, to mamy czeskiego leoka szczebnego albo białego na czerwonym tle. Tu mamy morawskiego adlera biało-czerwonego szachownica na modrym tle. Przodzi też był złoto-czerwony albo żółto-czerwony bez to fana morawsko też tak. No przecież było tak, potem się pomieniło, potem zaś tak. No ale to nas przede wszystkim interesuje. Śląski Adler. Byśmy dzisiaj powiedzieli dolnośląski, no ale oni na całki Śląsk, a tutaj w Czeskiej Republice jest w sumie ten Górny Śląsk, oni tu stosują, bo Dolny Śląsk zawsze był nadrzędny. Księstwo Śląskie to było te dolne, na Dolnym Śląsku, Wrocław, Breslau i okolice, toż to je na całki Śląsk ze koroną, ze takimi łonymi i to tutaj je, No kiedyś też na treskach fuzbalery miały całki, niestety usunęli to i teroski, chyba u hokeistów też teroski je ino ten czeski Adler je haja z kuli tego. No a ten górnośląski, my powiedzieli Adler, ten co my znamy, złoty Adler na niebieskim tle, no to je na tej fanie Peterswaldu, co my go dali. No ale to jest fajniste, bo we konstytucji to co ja powiedział też jeszcze szajbnięte, co to
Czesko Republika, jeszcze raz podkreślam, składał się ze Czechów, Moraw i Śląska. No ale Ślązoki też nie mają tu tak richtig żadnych rechtów. No ale o tym se pogadamy jeszcze na koniec tajlika z Kamilem Czańskim. Zaroski będziemy gadać o sprawach konfesyjnych, no ale w to nie lubi kościołów, niech przewinie albo przetrwa, bo o grubach też jeszcze będzie. To taką przepowiedź. Tu mamy odwiert taki dłuja ze XV stulecia. Za nami rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem świętego Henryka Jędrzycha. Powstał on w 1837 roku na wzór mediolańskiego kościoła pod wezwaniem świętego Sebastiana. I on w takiej klumpie rotundy rzymskiej. To jest klasyczny styl rzymski empire. Przy kościele, kiedy idziemy cestą dół, mamy takie kapliczki, a pierwsza farność powstała tutaj albo pod koniec XIV, albo na początku XV stulecia. We czasach reformacji kościół był wanielicki. W 1654 roku ekstrakomisja odebrała go od wanielików, no i zaś był katolicki. Do 1938 roku, mimo granicy między Hohenzollernami a Habsburgami od 1742 roku, kościół przynależał do wrocławskiej diecezji. To jest taki beispiel, co diecezje nie pokrywają się zawdy ze granicami landów. No i tak było wtedy, no ale Durś to było księstwo śląskie, ja? To nie możemy zapominać, mimo to, co jedna zajta była reskirowana od Hohenzollernów, drugą od Habsburgów, to my już go dali przy tajliku takim, kiedy w Kludzo do księstwa cieszyńskiego, tajlik o Jaworzu, tam se kuknijcie, jeśli ktoś nie widział. A w 1938 roku te place zachodniej tajle księstwa cieszyńskiego w to przejął, no Poloki, no wiemy, aneksyjo, ja, no i to wkludzili, dokuplowali do katowskiej diecezji, ja, no bo tu był polski reskirunek. Potem za czasów niemieckich, za czasów III Reichu, 39-45, to zaś była diecezja wrocławska. Po II wojnie do 78 roku bezpośrednio to podlegało Watykanowi. Od 78 roku ołomuniecko diecezjo, a od 96 do Teroski Ostrawsko-Łopawsko. Ja? Przy kościele katolickim mamy Kirchhof. Kiedyś stał tu drzewiany kościół. Myślę, co to była jeden z tych pierwszych kościołów, kiedy my gadali o tej farności, która jest ze XIV albo XV stulecia. Mamy tam jeszcze kościół husycki chyba. Zaraz to zlokalizujemy i będziemy na ten temat gadać. Na tym Kirchhofie mamy roztomajte familijne miana, zapisowane bez G. No, we czeskim G jest używane ino na łopce miana. No, widać, co to jest ludność autochtoniczna. Ja? Podwójne weje też, to jest W. Roztomajte niemieckie familijne miana, bez o umlaut i tak dalej. Mamy czasem bez W coś szajbnięte, ale końcówka już owa, bez V, jeśli się rozchodzi o baby. To jest Kirchhof i do katolików, i do husytów, bo mamy na grabach kielichy i ten kielich wskazuje na te husyckie familie. No ale o tym nie skorzy. Teraz trochę chcę porozprawiać o konfesji w Czeskiej Republice. Podług ostatniego wszeobecnego cenzusa ze 2021 roku 70% personów wpisało przynależność konfesyjną, toż nie wszyscy w ogóle tam coś oznaczyli. Toż z kuli tego możemy powiedzieć, co od 50 do 80%
w Czeskiej Republice jest agnostyków i ateistów, bo nie wszyscy tam szrajmi. To jest jeden z najbardziej zateizowanych i zlaicyzowanych landów w Europie. I chyba jeszcze bardziej Estonii. 10% to są persony, które nie przynależą do żadnej konfesji, no ale wierzą, jakiś absolut uznawają. Ja? Jeśli się rozchodzi o kościoły, to najwięcej przynależy do kościoła rzymskokatolickiego, to jest dzisiaj 7%. To jest spadek za 10%. 740 000 personów, a 10 milionów mamy ponad w Czeskiej Republice. To wynika ze historii. Kiedyś w rozmaitych tajlikach, że na ten temat godał tu ludność, która żyje dzisiaj w Czeskiej Republice, prześladowano od katolickich Habsburgów, Hus i tak dalej. Będziemy na ten temat jeszcze gadać i nie raz my gadali. Jeśli się rozchodzi o inne konfesje, to niecałki 1% to są kościoły ewangelickie, rozmaite. Najwięcej przynależy z tego co wiem do czesko-braterskiego kościoła. No i największa skupina tych wierzących jest tutaj na Śląsku, na tej cieszyńskiej tajli, kaj my są. To jest taka jedyna zwarta skupina, kaj richtig ludzie wierzą, kaj jeszcze są kościoły i łażą, i katolickie, ewangelickie, kaj łażą do tych kościołów, no bo kościoły są wszędzie. Jeszcze trochę w Prajskiej, Hluczyńsko to tam też, tam zaś moc katolików. I Morawy, no to też katolicko konfesjo, na Morawach też jeszcze ludzie wierzą, no najgorzej jest w Czechach, im bliżej Pragi, tym gorzej. Tutaj przy Kirchhofie po drugiej zajcie mamy Kościół Husycki, czechosłowacki Kościół Husycki, bo takie miano nosił od 1971 roku. Co to jest za kościół? Kiedy powstał? No już wszystko ekleruje. Po 1918 roku, kiedy Czechosłowacja ogłosiła nieprzynależność, to zaczęły się takie ruchy odśrodkowe w kościele rzymskokatolickim. Moc personów była rada, co już ściepli ta zwierzchność od Habsburgów, tych katolickich, którzy ich katolicyzowali na siłę. Bez to też dzisiaj tak mało katolików tutaj. No, a jeszcze musimy pamiętać 1415 rok, lipiec, kiedy spalili Husa, Jana Husa na stosie reformatora w Konstancji, mimo że miał glejt od kajzra. No i stąd ta historia. Temu teroski mamy tu taką sytuację konfesyjną. Czechosłowacki kościół husycki, jako to było? No najprzód te wielebne katolickie chciały reformy w kościele katolickim, no ale kiedy widzieli, co to jest daremne, część personów, którzy byli skupieni w skupinie raus od Wiednia i Rzymu, bo tak się to mianowało, wystąpiła, zerwała z Rzymem, z katolickim kościołem, no i założyli swój kościół. No i przód fascynowali się prawosławiem, starokatolikami, tamte tendencje takie były. Potem w 1924 roku doszło do rozłamu i powstał czechosłowacki kościół prawosławny. No bez to mamy też ten krzyż prawosławny, który widzicie we przebitkach. Krzyż prawosławny na kościele husyckim to jest pokłosie tego. I na grabach też mamy tam ten krzyż. No dzisiaj już oficjalnie tego krzyża prawosławnego, byśmy powiedzieli prawosławnego wschodniego, tam nie ma. Mamy zachodni krzyż, no ale to jest pokłosie tego. Kościół ten pochodzi z 1935 roku. To już nie skorzy trochę, no ale widocznie były jakieś tendencje jeszcze. Potem zwrócili się w stronę
protestantów, ja. No i w końcu ukształtowali taką modernistyczną doktrynę, którą je teraz po II wojnie światowej zaszli wyświęcać na prezbiterów i biskupki baby. Czechosłowacki kościół husycki je ino we Czechach, Morawach, na Śląsku pod czeskim rysunkiem i na Słowacji, ino we Czeskiej Republice i Słowackiej Republice. To je coś ciekawego. Mamy 23,5 tysiąca wyznawców, jeśli się rozchodziło o ostatni spis. Kiedyś w latach 30. było ich 1 milion. No dzisiaj widać ten kościół ich zaniedbany. Nie wiem, elitu co tydzień są nabożeństwa. Tam mamy farny urząd przy ceście i pozór, bo schody. Słuchajcie, 23,5%, 23,5 tysiąca to mało, no ale to drugo protestancko konfesjo, bo pierwszo to czechosłowacki ewangelicki kościół czesko-braterski i tak richtig czeskie bracia to są duchowe spadkobiercy braci czeskich, to jest też husytów, bo tu no jak widzicie nie mają ze husytami historycznie nic wspólnego. To jest doktryna, która nawiązuje do husytyzmu. Czego oni się też domagali na zaczątku po I wojnie światowej? Gotki narodowej we kościele, no bo w kościele katolickim do 1970 roku odprawiali ino po łacinie. Komunię pod 2 postaciami, bez to jeden ze symboli to ten kielich. No Hus się też tego domogą, ja? Co oni? Dopuszczenia świeckich do rządów we kościele. No i słuchajcie, tak to było. Drugą konfesją największą to jest dzisiaj ten czechosłowacki kościół husycki, jeśli się rozchodziło protestancko skupina. No a trzeci to ewangelicki kościół na Śląsku, to jest luterski kościół. No i jeszcze osobno mamy luterski, ewangelicki kościół w Czeskiej Republice. Tam doszło do rozłamu za czasach komuny. Bez to mamy 2 takie kościoły z tego, co wiem, tak richtig, no konfesjo jedna, bo lutersko, ja. No ale wróćmy jeszcze do tego, co 23,5 tysiąca personów deklaruje w spisie, no bo tak myślę, co we statystykach jest więcej. No prawie tyle samo, 21 tysięcy personów deklaruje członkostwo w takim skupinie konfesyjnej zakonu Jedi ze Gwiezdnych Wojen. Toż we Czeskiej Republice już wierzą w coś, no to wierzą ciekawie, wierzą na swój sposób. No i to mi się fest podoba. Przyjeżdżajcie tutaj, co by doznać tego, no ja jeszcze nie był na liturgii w kościele, czechosłowackim kościele husyckim, choć w roztomajtych kościołach Dryny, żech był i w Pradze, i we Łomuńcu, no ale w kościele czesko-braterskim żech był w Pradze na liturgii, no czesko-braterski to też chyba ino je tutaj, bo to jest ta historia związana ze Husem. No a na ringu w Pradze też mamy Denkmal Husa. Ja, Hus, husytys je tu żywy. Niedaleko kościoła husyckiego mamy Denkmal z I wojny światowej. Jeszcze herb Czechosłowacyje. No fajniście to wygląda, widać są odnowione. Słuchajcie, tych Denkmalów na Cieszyński, Tajli, Górnego Śląska mamy trochę. Ja rok, co takie coś widzę. No szkoda, co umie we Łaziskach, we okolicach takich Denkmalów nie ma. Ja, oni się bili wtedy we habsburskiej armii. Pamiętajmy, tutaj Prusów nie było. Gruba, po czesku dól. Mamy tutaj szacht. Gruba już nie fedruje od 1998 roku.
Pierwszy Fedrunek to 1833 rok. W drugiej połowie XIX stulecia powstało tutaj 6 rozmaitych grup. W drugiej połowie XX stulecia, poczynając od 1953 roku, te grupy Poleku kuplowali. Ostatnie pokuplowanie 1970 rok i została jedna grupa Julius Fučík. Tu mamy zaś coś podobnego, co przed radnicą Zwierzyna Przyszrajbnięte. No, to będzie miano własne, bez W, to będzie po śląsku tu. 1842 rok, nie wiadomo co to jest, coś z grubą, no ale czemu Pyrlik i Żelowsko, tak jak tam przed Amtem, Pyrlik i Żelowsko je na opak, do góry nogami. Co to jest? Wytuplikujcie mi to tak, mono to ekstra jest tak, co by my się śmiali, co by my się lachali, co by my się pytali, a mono to jest, tak jak go dają czeski film, to tu jest czesko-cecha z Pyrlikiem i Żelowskiem. Przy ulicy Rychwalskiej mamy grupskie osiedle robotnicze ze cegły, pamiloki. To nino na wschodniej tajli, tej środkowej wschodniej tajli Górnego Śląska i no tu na południowo wschodniej, tak tych, no mimo co to jest zachodnio tajla, cieszyńskiej tajle Górnego Śląska, Marianka, tak się to mianuje. Kiedy to powstało? No nie wiadomo, ja nie wiem, nie doczytał, że na zicher nie wiem kiedy, no ale na zicher kaś koniec XIX albo początek XX stulecia. No i ludzie tu mieszkają, tak jak w okolicach Łazisk mamy osiedla robotnicze, tak tutaj mamy takie luki. Sumy już we Ostrawie, we Szynku, we Hospodzie, a ze mną Kamil Czański. Drugi raz go widzicie, pierwszy raz we Bielsku my majstrowali film, kto jeszcze nie widział, niech się tam kuknie. Kamil mieszka we Ostrawie, pochodzi z Bielska. Byliśmy we Peterswaldzie, no ale to je po niemiecku, ja miano po czesku je Peczwald, a jako to po polsku je, jako to po śląsku, bo po mojemu po śląsku by było Peterswold, na ty godosz inaczej. Ja go dom Piedwold, tak jest tak najbardziej przyjęte w tym miejscowym uzusie. Jest prawda, że można ten Peter Wołd, jak tego też by tak był nawet logiczny, no ale jak się tak się to nie przyjęło. Często takie lokalne miana mają jakąś logikę powstawania, kierownie idzie jak tak dąść ku temu, czemu to tak jest. No tak w takim uzusie miejscowym jest Piedwołd, oficjalnie po polsku jest Piedwałd. Często te miana, które są tutaj na Cieszyńskim Śląsku, po tej czeskiej stronie, ale i po polskiej też, co one są oficjalnie po polsku, ale tak naprawdę tak językowo one są bardziej po śląsku. Trafiliśmy się tu z kuli tego, co by pogadać o sytuacji Ślązoków pod czeskim reskierunkiem. Ostatnio był spis, cenzus wszechobecny w 2021 roku, tak jak pod polskim reskierunkiem, tak tutaj. Wielu Ślązoków tu jest. Podle cenzusu 31 000 mamy takich deklaracji. To jest jedyne numero, które się możemy oprzeć. Oczywiście jako dycki z takimi cenzusowymi deklaracjami, to jest roztomajcie to idzie interpretować, a roztomajte więcej ludzie mogli myśleć, kiedy to deklarowali, bo ja znam takich ludzi tu z czeskiego Śląska, którzy się identyfikują jakby z takim konceptem śląskiego narodu, a jakiejś takiej wspólnoty, która nie obejmuje tej takiej najbliższej okolicy, ale te tereny, co są teraz w Polsce i generalnie taką większą wspólnotę, ale znam takich, do których to pojęcie śląski, Ślązok jest takim wyrażeniem jakiejś lokalnej odrębności, lokalnej identyfikacji, ale bez poczucia, że kaś tam indziej w jakimś innym śląskim subregionie to też są Ślązoki, a to też jest ta moja wspólnota. Większość tych deklaracyjów jest podwójnych, nie? Czesko-śląskich, polsko-śląskich, śląsko-morawskich, śląsko-niemieckich. Tam 12 000 tych, co są inośląski, no a
20 w tym przypadku będzie 19 Tych podwójnych. podwójnych. A kaj najwięcej je tych Ślązoków? Tukaj niektórzy by mogli powiedzieć tukaj na tej cieszyńskiej tajli, no ale tak nie ma. Znaczy w tym sensie cenzusowych deklaracji, Ja. o to będę Autochtonów to je najwięcej, no ale tak. Znaczy, czy najwięcej? Znaczy, ja będę prawie tak. Cenzusowych deklaracji najwięcej jest w tych okolicach Hulczyna, tam Kobierzyce, Bolacice. Z drugiej strony tak językowo, no to najżywotniejsza śląska mowa jest na południu Cześcińskiego Śląska, tam Kolecznica, Jabłonkowa. No tam jest zaś to zjawisko, że tam się to często kupluje jakby z tą polską mniejszością. No ale takich cenzusowych jest na tej hulczyńskiej ziemi, co też no też jakby je pytanie, wiele z tych ludzi to deklarowało z taką myślą, że my są tajną jakiegoś śląskiego narodu w jakimś takim szerszym sensie, a dla jakiej skupiny to było no, takie zadeklarowanie tej hulczyńskiej swojej jakiejś odrębności, jozną aj takich. Czemu autochtony na tej cieszyńskiej tajli Górnego Śląska radzi deklarują polskość niż śląskość? No to je najwięcej tych autochtonów to było Zagłębie Śląskości, Śląsko-Ludowo Partio, Kożdunia. Co się przydarzyło? Jest to jakiś złożony proces, który szłoby długo opisywać, ale myślę, że największe znaczenie ma to, że ta zorganizowano polsko-narodową mniejszość, która była uznawana dyckie, ona była uznawana w międzywojniu, ona była uznawana aj za komuny. Taką ciekawostka w konstytucji komunistycznej Czechosłowacji były trzy oficjalnie uznane narodowe mniejszości wpisane do konstytucji. Polsko, madziarsko, a ukraińsko. Było więcej mniejszości, była romsko mniejszość, była niemiecko i tak dalej. Z tą ukraińską to też to często szło o tych Rusinów, Łemków, ale były te trzy. I tuż jakby egzystuje no, cały system szkolnictwa, tych kulturalnych organizacji, PZKO, które po tych dziedzinach jest największą, de facto główną taką kulturalną organizacją, która jakby to życie kulturalne po tych dziedzinach organizuje, albo po tych miasteczkach. Toż to się de facto, ta polska mniejszość stała się takim nośnikiem tej lokalnej odrębności, tej lokalnej specyfiki. To jest trochę podobny fenomen, jak on, myślę, w opolskim regionie. Kaje mniejszość niemiecko, a to są też autochtony Ślązoki. Ale jako część z nich jest tak richtig związana z tymi Niemcami, jak go po niemiecku, nikierzy ja, nikierzy ni. I tak samo jest tutaj. Są pośród tej polskiej mniejszości ludzie, którzy są jakby są richtig związani z polskością, którzy pielęgnują tą stricte polską kulturę, którzy poradzą godać takim czystym polskim językiem, ale jest aj kupa ludzi takich, którzy jakby w Polsce by ich żaden za Polaków nie było. Genau. Jako jest sytuacja Ślązoków tutaj pod czeskim kierunkiem? Gotka, nacyjo, autonomio, ten status całki. Rzekł mi też troszkę o śląskich organizacjach tutaj. Bo to, co jest pod polskim kierunkiem, to większość Ślązoków wie, jak wygląda. Nic nie mamy, choć za chwilę chyba będzie Gotka. Organizacyjów jest naprawdę fol. A tutaj? No, przede wszystkim trzeba wywrócić taki mit, który fest często słyszymy, że tu w Czeskiej Republice to jest lepiej, bo Czeska Republika uznawa język, uznawa narodowość śląską. To nie ma prawda. To nie ma prawda. Są jakieś tam te symboliczne wieca, typu ten erb sztatu a tak dalej, no, ale realnie język jak narodowość śląską no, idzie deklarować, ale narodowość czesko, morawsko, a śląsko je oficjalnie to jest brane, że to są różne określenia na to większościowe społeczeństwo. Narodowe mniejszości są większe, niemiecko, polsko, a tak dalej, a czeski, morawski, śląski to jedno słowo na to samo, czy na to większościowe społeczeństwo. Tak samo je z językiem, ja? To jest ten język większościowy, który jeden się nazywa czeski, drugi się nazywa morawski, trzeci się nazywa śląski, a to idzie podle amtów o jedno i to samo. Organizacje
jakby są jakieś tam lokalne, osobliwie na tym hulczyńskim, w tym hulczyńskim regionie, tam jeśli Prajsko Republika, a tego typu organizacje, Slezane, CZ, są jakieś takie małe organizacje, ale to nie idzie to porównywać, nie wiem, z Rasiem albo z jakimiś większymi organizacjami, które są tam. Długo taką organizacją dość ważną była społeczność Pomora Właslesko. To była taka, która już za komuny powstała i która miała wielkie welunkowe sukcesy w tych pierwszych welunkach po 1989 roku, 10% w skali całej Republiki Czeskiej. I oni rzeczywiście, oni się domogali autonomii, oni mieli projekty, co by potajlować, albo na 3, albo na 4 takie federalne republiki, no ale to się jak się kaj wytraciło teraz kiedyś. Już na początku filmu Żech pokazywał wapień Czeskiej Republiki, tam mamy śląskiego Adlera, w konstytucji mamy też zaznaczone, co jest to jedna ze śląskiej, jedną ze tajlów Czeskiej Republiki, kole Moraw i Czechów. Kaj się używany też ten górnośląski Adler? Takie też moje pytanie, bo tu raczej widać tego całkiego Śląska Adler, a tu mamy Górny Śląsk. No i jeszcze chcę, żebyś coś powiedział o czeskich prawach historycznych do tych ziem śląskich, czasy średnich stoleciów, księstwa śląskie. Górnośląski Adler, no przede wszystkim w rozmaitych herbach, wapynach, miast a dziedzin. W Piedwołdzie żeś widział, ale tak samo Karwino, Orłowo, te wszystkie, no, Cieszyn, a i czeski też mo tego Adlera, też Morawsko-Śląski kraj jako ta Verwaltungowa jednotka, on ma taki poskładany erb, tam jest ten Cołkośląski Adler, morawski, wapyn Ostrawy, a jeszcze jest w tym 4. polu jest tak na pół, że jest część to jest erb jakby Łopawskiego księstwa, a drugi pół to jest Cieszyńskiego, a tam jest też ten górnośląski Adler, no bo on jest też cieszyński. Genau. A prawa historyczne, no to wszystko, jakby przede wszystkim no to sięga tego XIII-XIV stulecia, kiedy ci książęta śląscy zaczęli tam te lynne hołdy dawać Janu Luksemburskiemu, po tym jak Karol IV złonaczył tę ziemię korunę czeską w 1348 roku, no to już w to wchodziło, chociaż jest prawda, że aj przydzi tam, no są jeszcze przydzi, to też było takie to pole ciągłych wojen, bo tam aj jeszcze przydzi też te jakby to wczasno-czeskie państwo z tym wczasno-polskim państwem też tam o to wojowało. I tam też ja wiem, że pośród śląskich historyków są rozmaite interpretacje na wiele, jakby ten Śląsk miał tą samodzielność albo nie miał. I ja myślę, że to są wszystkie też takie interpretacje, a czasem próby przekładania jakichś pojęć z dzisiejszych czasów na czasy, kiedy to ganz inaczej fungowało, bo nie wiem, czy no to może być, że fungowało inaczej. Jakąś nieprzynależitość, nie wiem, czy to był w ogóle takie pojęcie dla ludzi gdzieś tam w XV-XVI stuleciu było. To, że ja się nie bydym jaka deklarował, jeśli ale był tam śląskie księstwa. Ale śląskie księstwa były, śląskie księstwa były. Teraz coś, czym się najbardziej zajmujesz, Gotka, tyś Gotkoznowca. Jakie są lokalne dialekty śląskiej Gotki? No bo tutaj na Śląsku pod tym czeskim kierunkiem inaczej go dają niźli tam pod polskim kierunkiem. I no, w miarę krótko powiem, co by można całki tajlik zrobić. Przede wszystkim najważniejsza rzecz jest tako, że są takie, idzie to potajlować na dwie skupiny. Jedna to jest ta, która obejmuje większość, chociaż nie całki, Cieszyński Śląsk, Szyniec, Jabłunków, Czeski Cieszyn, Karwino. To są te dialekta taki typu lechickiego, czyli one są fest podane na to, jak się godo aj w polskiej taj Cieszyńskiego Śląska, no a też tym padem aj generalnie w tej polskiej części Śląska. A druga grupa
jest bardziej taką śląsko-morawsko, to jest takie przechodowe już ku tym Morawom. No to najważniejsze takie różnice to jest to, że w tym czeskim Cieszynie, a w Trzyńcu to będzie krowa i noga, no a już we Frytku albo w Łopawie krawa i noga. Nie? To już jest takie bardziej podane na ten czeski, a słowiocki język. To jest takie największe i to już teraz idzie się radzić, jeśli do języka śląskiego będziemy rachować te lechicki, ja tak w praktyce najczęściej robię, że ja jakby tego już nie podciągam tych takich śląsko-morawskich do tego śląskiego, ale kupa ludzi tak robi, kupa ludzi się odwołuje, nie wiem, do postaci Ondry Sochorskiego, który pisał w dialekcie, pisał w odmianie na bazie tego frydeckiego dialektu, a on je brał z takiego jakiegoś jednego z fatrów śląski gotki, to już są takie sporne wiece. No, śląsko-norzeczowo grupa w ramach jakby czeskiego gotkoznostwa obejmuje a jedno, a i drugi. A ty jakim dialektem godasz? No ja godam tym bardziej lechickim, czyli tym generalnie, no ja pochodzę jednak ze wschodniego szczecińskiego Śląska, też ja nie godam, znaczy wszystko rozumiem, a można by nawet poradził tak rządzić bardziej po ostrawsku, ale jak teraz mówię, no to mówię tak tą lechicką grupą, mówię tam bardziej z tego wschodu. Granica śląsko-morawsko-krajie. I o tym wiadomo, to nie ma taką granicę jak śląsko-polsko na Brnicy, na Przemszy, to się tu fest kupluje, nawet tak fest, że no, to wie jaka ta granica jest. Genau. Są enklawy morawskie. Genau. A krótko na ten temat. Genau, Co my w Ostrawie, to jest najlepszy beispiel. Morawsko i Śląsko Ostrawa. Genau, ale to trzeba też podkreślić, że ta granica, ta tylko historyczna, administracyjna granica, a te granice kulturowe i językowe, bo nawet te granice dialektalne, one nie idą podle tej granicy śląsko-morawskiej, a tych powiedzmy śląsko-morawskich dialektach się rządzi aj po tej śląskiej stronie. No w Ostrawie to jest einfach, bo w Ostrawie są te rzeki, no i jest rzeka Ostrawica, rzeka Łodra i rzeka Łopawa. No i one są tymi granicami. Odra jest jakby to, co jest na południe od Odry i na zachód od Ostrawice, to są Morawy, a zbytek to jest Śląsk, który tam się potem tajuje na ten Cieszyński, Hulczyński, a ten jakiś Łopawski trzeci. Ale są takie place, i to jest naprawdę fest, jakby tak to pomotlane, że tacy richtig turbo patrioci morawscy albo śląscy, to tam sobie nawet wypisują kiero parcela, w jakiej dziedzinie patrzy do Śląska, albo do Moraw, albo do jakiejś morawskiej enklawy, bo są takie place, że ja bych ani tego tak z głowy nie, bez jakiejś mapy bych tego nie padał genau. To tam osobliwie, no powiem, tam kole miasta Łodry, Fulnek, Biłowiec, tam to idzie, tam to taki cik-cak. Jeszcze enklawy morawskie. A to osobne zagadnienie, bo no, nie róbmy 40 minut z tego filmu. Kofola to nie ma sponsor dzisiejszego tajnika, no ale Rzech się dowiedział coś ich ciekawego od Kamila dzisiaj. Nie wiedział, że realizuje, a tu od Bajtla. Że kofola w praktyce jest śląskim napojem. Kofola generalnie powstała jeszcze za komuny, coś jak w Polsce Polo Kokta i tego, ale w 90 latach tą markę kupił grecki biznesmen, pan Samaras, a można wiecie, że kupa greckich fluchciorzy przyjechała aj do Polski, aj do Czechosłowacji, jak była wojna w Grecji we 40 latach i się osiedlili i na takie miasto Karniów i miasto, kaj kupa ludzi ma greckie pochodzenie. No i ta familia Samaras też jest greckiego pochodzenia, a oni kupili i oni teraz to kludzą i generalnie tam jest główna siedziba i główny jakby wyrobnią hala Kofole jest w mieście Karniów. Kamil, dziękuję Ci pięknie, moglibyśmy jeszcze gadać. Mam nadzieję, co jeszcze się kiedyś tu pod czeskim rysunkiem trafimy, kiedyś. Dziękuję. Tak si říkal. Já jsem chlapci. Tak tebe jsem tu nečekal.